নাই, কিয় আপোনালোকে যাব লাগে? মই মেডিকেলতে লৈ গৈ আছো। মেডিকেল কৰি আছো। हाथ से लग गया ना थोड़ा। हाथ से लग गया। हाथ से लग गया। जगह छोटा था, हम हाथ था ना, धुल जा रहा था। जानबूझ के किया है ना? হ'ব দে, হ'ব দে। जानबूझ के ना? মেডিকেলটো কৰি লৈ। Medical to no mama, jaki tum. Kardom, asepati hoilele. Reporter atum aphan kardom chipulo. La ne hem do, so pini la flyover along la nangcho-en damlo. Ma laso Bihari abangsi anung pen odun chek ma pini lo, lasi netum pini dak FIR nangkachopilo lasi. Acha ni, laso oso hedi, nangli hem kebi pon ningkan ko-an lo ta? 10 years back dolo. La he? Bihek pensi neli chobi pon ya lo he. Am la kuti school dunlo, non abang ke dak Girls High School si padunlo, class 6 lo pini an ke. Kalang. Te laso oso a-ot adur abang kosonlo? Mesen, a-oso hedi ne long ta kam nangcherapdun o, ne sopi ateng lo, kam ajat punoi ne nohok le dam ta chepon he. Amat pini abang ke hodai dam verve dana ke-en nam ta he. Pini si mane a-ik ta bojar damjuilo, amat ne abang ta am la kuti si dukan chokhuli jalo he. Amat alang abang monit do-o jalo tovar ta he. Amat than keji bon pulo pini abang ke dam chai jalo he. Amat laso ghotona abang pini si kuri damlok lo. Laso ghotona ke puri kodak lapen ko-an apor along lo ni? Labang laso ghotona puri ke la flyover akem along lo, dana ke-en dam longlo, anke ke apor ke 4 baji lo. Tangte laso oso koson nangliphan than ke labang? Laso oso abang hangret jalo he, amat rot pen ketheng pulo, amonit abang amat katlo he. Amat hadak kam keklem oso Utpal Gogoi pu oso do he. Laso oso martung mama pusi hanghang, laphan ong pusi kehang lo hedi. Amat halabangsi a-oso aphan nepchek ma he. Latum thenglo untik. Amat theng ma halatum abang nephan phone nang call lo abang tha jo, baideo nanghem oso aphan son son pu jalo. Amat ne abang ta dam jalo, amat hadak banghini ne do Arleng osomar atum he. Latum ta nangpini dun jalo he. Anke la police abang, hadak la kem latum guard abang nangchek ma abang jalo. Sini laso oso aphan chelangremji pu ke body abang bang ko-an lo lake? La inutvet, laso inutvet la. Bihari inutvet. Komat a-Bihari lo ni chini ma, komat apar lo? Ashok Yadav. Ashok Yadav, Ashok Yadav, la Ashok Yadav ke konat lo kedo, kopi akam lo keklem? Lumding si keklem, Lumding si kedo tang ha, anke dak keklem ke lang agari si kesolai. Flyover lo. Flyover la dolong kabonai? Oh, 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 ladak si lang agari. Lang a-driver? Lang a-driver. Lang agari si keklem. Sani la kachelangremji pura adim pe kodak lo ke? Flyover la pini along la kem along lo. Mane latum veranda alongsi lason anbu bi-o ting mati. Arlo ta kali he veranda along mat lason jalo. Hemso kim krai do. Hemso kim krai do hadak lo. Amat sob atum ta thordun paklo he la methang a-party atum ta chethenglo he latum. Lasi la flyover atum asar aphan chetong te hedi lasi atum abang hadak damsi nangpo jalo, laphan pathan nangpo jalo ne. Oso abang nangliphan koson nangchethan nangji la? La oso abang ke hadak si arjap lun jalo, halatum si nang call thulo la hadak keklem atum si. La Utpal Gogoi pu abang si nang call. Cholangrem-etlo ma, mate cholangremji aphan kabor-i? Kabor-i la. Kabor-i. Kabor-i lo mane ke-otlo he, bam dun cheklo pen ke hedi pulo he. Amat oso abang chertenglo, rot pen ketheng pulo he. Amat nangthengri, nangthengri pusi putha. Amat oso abang ta hangrelo. Amat hala Utpal Gogoi abang ta phodun chit jalo, paghor along an kecho dam ahut he. Amat hala abang ne dun chek jalo mama, lason lason si nangkiri jalo he. Amat hala abang thengre jalo pe. Anke halatum abang si nephan phone nang call lo. Oso ta bihek lang. Oso ta bihek lang. Non si 14 years pen. Class 12. Class 6 pen lang ke. Te non nanglitum ke dak thana ke bang kopi akam si ke bang nanglitum? Laso amonit aphan FIR nangpi, laso abang nangpi. FIR pilo ma nanglitum? Non pipo. Kali ni non laso aphuthak kangsai, kopi kangsai si nangpo nangtum abang ta? Laso amonit aphan ke sodak pen ingsai nangpo dak si. Laso aphan la chiningrilo nanglitum nangcherap nangpo dak. Karbi arat atum aphan lason ata chiningrilo, latum aphan ke bi nangpo dak si case pilo, ladak pini nangpo ingsai pon nangpo jalo. Lurangso thana along an kevang nangkok bai lalo, isi ning dukpik alam lo, amo het jong porphai phli alom inut Ashok Yadav pu arta ningkan 40 ansi dolang, lapen porphai phli apor ahut alangli inut a-Karbipi arta kompik osopi aphan hala KASA Stadium field mate haladak isi adim adung along keche aso laso Yadav abangke inut ilitum amuso aphan mek langno, no langno, ot langno, kachoklemji kabor-i aphan anung pen bam het si kadokave lahai anta alangli klemlo pusi pu. Lasi lake ning dukpiklo, lasi nelitum tongsekot pen nelitum dak thana an amonit aphan bang ladak thana an, nelitum amonit bang dak an vanlo, neli dak first pensi neli inghongkoklo, DSP pen nelitum dak kaprek kaprek asai alam nelitum chingki bom do. Neli personal matter la non non social media along chethang phlu alam aputhak pusi, lahai alam pusi neli dak kevang ke nelitum president secretary pen nelitum team pensi kevang, sitame laso alam ta dokok pu ajoine alang loge loge nelitum dak thana an laso aputhak nelitum inquiry lo, lapen a-osopi aphan neli arjuhor pen a-osopi along an patebok damlo, neli a-osopi along damlo, hadak punu ahem si kedodun pusi pu, hadak apunu apinu atum along kedodun ahut neli arjulo a-osopi aphan ahok ma bong laso alam pulo, o ahok lo lake, ne chobai be, neliphan lason son son helo pulo, alangli abangke nonsi kacharli ingdeng throk avelang, lapen arta sitame ningkan kre-thom avelang, lake ahokpet alam lo, lasi ning duklo, non apor soluk sodak angbong seta ekhei aphan Muna Chauhan pu amonit, ilitum akhei aphan arni kevang, ekangnek choi, ekipu choi, ekipu tot apor ahut sitame non ta laso ahuni langno, non ta itum alongri along kedobom lang, lasi alangliphan hamphang asong do-an atum sitame sodak pen alangliphan kachesong, laso alangliphan sodak pen alangliphan itum chesong raram nangji, neli loge loge tongsekot pen neli alang a-osopi aphan arjuhorlo, kadokave alam ahok ko-an ahok ma pu arjuhorlo, arjuhor pen neli KSA office Inglongpho KSA along neli ponlo, Inglongpho KSA along pen nelitum hadak kongchunbang, hadak kongchunbang Timung Sangho akehai pen nelitum chingvailo, chethanlo, chingkilo ma, o lapulo tangte nelitum non amat la nelitum KSA pen nanglitum kadokave pu Karbi hoi pen nelitum cherappak nang pu amatsi alangli bidi keme nangthan unlo, laso bidi me nangthan pen alangli loge loge OC aphan alangli phone lolo, KSA kongchunbang alangli phone losi nelitum sitame dak puthot vangthulo, lapen a-osopi aphan tame dak vandetlo, nelitum kadokave arloso aphan, la a-osopi aphan karju kadokave sitame nelitum than unpo, lapen la kadokave a-osopi non aning dukpik khangjang jo, alangli longhong an ke-en dap. Ane la kaita hem adung herpo latum ke hong along an nangvar-o titi, la an chotang le atum la langroi akung along an nangvar-o titi. Amatsi hem chetebok he lapu theklong plot amatsi la an cho-en amipo amatsi kedam amatsi la pini ke Diphu rongsopi Rongpharpi Rongbe akumlin adung along abangke kereng angchin chephar le phak, hala pining arlong kebatji mate labangso flyover cement kebatji pu ajoine pen chephar le phak laso kelang cheto prong ahutsi laso alam ke abangke klanglo. Hala pu anung na la non wall kuri chen do, hala dak thengpi arong non krep krum pen damchot laso adim alongsi laso alam ke abangke dolo. A-oso dak monit avedetlo, la kai ke monit do-o thangthe. Ta laso arni abangke laso aparok inutvet hala ladak thek unlongsi aphi aphi kengkeng dunsi la Ashok Yadav pu amonit abangke Lumding asor pusi pu alangli abang dunsi laso aparok aso abangke ke la inut a-osopi aphan ma lapuson itum a-Karbipi aphan. Tangte non hala bangso aparok ke non alo kedo? Non alangliphan dak nelitum si loge loge la van-etlo, dak si dolo. Dak van-etlo lapen non dak arju ponbomlo, kopi koson ma sitame ladak statement amukhai an ponbomlo. Lalo jo nelitum pini ke ne ponlong abang neli si a-osopi aphan hadak KSA office ta ponlo, dak ta vanlo, la thana ta vanlo. Ko-an ahok, ko-an ahok hi mate neli ta arju pemelo, lapen ahok ta ahoklo pulo, alam abangke. FIR pen neli. Oh, FIR hai abang non nelitum KSA pen nelitum chelangpo, nelitum KSA pen KSA nelitum song ni pen chelangpo, lapen SA Karbi pen hoi pen neli Belson Tisso pu hoi pensi neli ta case ta ladak pidunpo. Lalo jo alangliphan. Kipi aphansi chesik. Chesiklo, lapen FIR ta nelitum tokphitpo. Lalo. Lapen koson akangsai si nangtum kelong nangji? Nelitum akangsai abang lalo, aron ateng pen pulotangte lake attempt to rape pu abang, mane kachonep kabor-i pu ta kali, rape detlo mati. Kachoneplo mati. Choneplo ma, oh, mane kachonep mane, oh, kabor-ilo, kabor-ilo mati di, mane chethan-o ingtungtedetlo seta ningduk meme alamlo, class 6 pen oso lang, mane alangliphan apen tame penelo, neli ningje-ilo, pen lahai anta mane abang anta papholo, hala kacholang a-osopi abang. Remji pu aparok abang pu amen koson amen piphan uthate? Ashok Yadav. Kopi akhai lo ne alangli? La alangli akhai ke Bihari lo. Yadav, kona, Yadav. Kona thong ke bolo ne? Alangli Lumding si kedo pusi pu. Lumding. Arta abangke ningkan phlikep, neli karju ateng, aparok aphan karju ateng lo lake. Dak Diphu abangke kopilo alangli claim ke? Diphu abangke la ilitum flyover along. Flyover along itum lang la, agari si bek no? Lang agari, hai hai si, Flyover. Loge loge nelitum laso la karjulong pen nelitum dunphitlo, dunphit pensi neli kadokave asai abang neli lahai abang klemphit. Si non nelitum along do, KSA atum do, KSA atum pen lamthe si ako paningje thuna. Maiphu son. Nane maiphu kavin.